Ишԥамҩаԥыси амчыбжь? Иарбан жәабжьқәа иаҳа зҿлымҳара змаз ауаажәлар рыбжьара? Иарбан проблемақәоу ишьҭыхыз? Иҟаҳҵап алкаақәа. Аефир аҿы есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳапрограммаҿы: аполитика, аекономика, асоциалтә хырхарҭа, амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Атопонимика, ҳмилаҭ аҷыдара азныԥшуа аҭыԥ-хьыӡқәа реицакра апроблема дазааҭгылеит адырраҭара асас хада Адгәыр Гәынба аиҿцәажәараҟны. Аҟәатәи афизика-техникатә институт 75 шықәса ахыҵит рашәарамза 1 азы. Астратегиатә ҵакы змоу аҭҵаарадырратә хәышҭаара иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Акрызҵазкуа арыцхә, ҳҭнықалақь амш иира азгәарҭеит Аҟәа ԥхынгәымза 5 рзы. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҟны. Ииашәымган. Уажәы амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа еиҭаҳгәалаҳаршәап иааркьаҿны. Ари амчыбжь азы Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Аԥсны акоманда афиналистцәа дырԥылеит. Ҳтәыла асоциал-економика аҿиара, ақыҭанхамҩа, аекологиа, афымцанхамҩа, атуризм уҳәа ахырхарҭақәа жәпак рыла акомандақәа иаздырхиаз апроектқәа Аԥсны Ахада идгалан. Акадртә резерв азы еиҿкааз аицлабра иаиааиз ирыман алшара аҳәынҭқарра аԥхьаҟа аҿиаразы ирыдыргало ахырхарҭақәа рзааҭгылара. Ҳара ҳгәыԥ аҟны аусура даара аивагылара бзиа ҳарԥшуеит ҳазегьы. Аамҭа иадаҳбало сара ишәасҳәоит, мызки-бжаки абри ҳаҿын, абри атематика иазкны аусура. Мастерская управления Сенеж ҳәа захьӡу аспециалистцәа, аекспертцәа гәык-ԥсыкала авагылара ҳзаадырԥшит ҳазегьы. Еиуеиԥшым аматериалқәа иҳахәаша инаамҭаз рызегь ҳарҭеит. Ҳҵарагьы иацаҳҵеит, еиуеиԥшым аматериалқәа ҳдырбеит рызегьы, аекспертцәа, аспикерцәа еиуеиԥшым аспикерцәа, Урыстәылатәи аспециалистцәа ртәы иахьцәажәоз даара ирацәаны аматериалқәа рызегь ҳарҭеит. Ҳхы иаҳархәоит ҳара ҳаԥсны жәлар рзыҳәан. Аԥсны атуризм аҿиареи азин змамкәа аус зуа агидцәа рҿагылареи рызҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуеи Жәлар Реизара адепутатцәеи агидцәа рзанааҭ еидгыла ахаҭарнакцәеи реиԥылараҿы. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра рыҭан еицырдыруа атуристтә ҭыԥқәа. Ирзааҭгылеит аекскурсиатә маршрутқәа рҿы аангыларҭақәа рсанитартә ҭагылазаашьа. Лагәуа иҳәеит, мрагыларатәи ахырхарҭақәа активла атуристцәа аҭаауа рыҟаҵара шхымԥадатәиу. Уи иазырхо апроектқәа реиқәыршәаразы ажәалагалақәа ҟарҵарц реиҳәеит аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Уи адагьы аминистри адепутатцәеи закәаншьаҭада атәыла иалало аекскурсиатә гәыԥқәа рҿагыларазы азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы азҵаара шьҭырхит. Аетноси акультуреи аглобализациа аепоха азы ҳәа хьӡыс измаз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра инамаданы. Аабатәи жәларбжьаратәи аконференциа алахәылацәа иҟарҵоз ажәахәқәа рҿы ирзааҭгылеит аглобализациа ицәырнаго апроблемақәа, аетнокультуратә еиԥшра, акультура-бжьаратә коммуникациа. Убас аԥсуааи аҳәаанырцәтәи аҵарауааи рылацәажәон аглобализациа апроцессқәа ирылҵшәаны ҳаамҭаз акультура аетникатә формақәа рыҽшырыԥсахуа, аҵарадырратә қәыԥшылара аҭагылазаашьа зеиԥшроу, насгьы ауааԥсыра рдоуҳатә малқәа. Рашәарамза 1 азы аԥыза-министр Владимир Делбеи аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабы Саид Снариеи реиԥылара мҩаԥысит. Уа иазааҭгылан аусбарҭа аусура ахырхарҭа хадақәа. Амиграциатә маҵзура аусураҿы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа рыдкылара алнаршоит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа азааигәара ҳусбарҭа ахаҭарнакцәа рыҟазаара ҳәа азгәеиҭеит Саид Снариа. Аԥсныҟа иҭало, мамзаргьы наҟ аҳәаа иахысуа аҳәаанырцәтәи атәылауаа ашәҟәы иҭаҳгалоит. Хаҭала уажәы зыӡбахә ҳамоу авизатә режим зыбжьоу Аԥсни егьырҭ аҳәынҭқаррақәа руааԥсыреи роуп. Амиграциатә маҵзура аиҳабы иазгәеиҭеит русураҿы ацхыраара ӷәӷәа шыҟанаҵо аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура, хаҭала иаҳҳәозар, аҳәаахьчаратә усбарҭа, уи иабзоураны административтә шәахтәқәа акырӡа ишьҭыҵит. Рашәарамза 2 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит ашколқәа роушьҭымҭацәа республикатә бал. Уи иалахәын зҵара бзиаӡаны ихзыркәшаз, иара убас аттестат ҷыдала иалгаз аушьҭымҭацәа. Сынтәа Аԥснытәи ашколқәа ирылгеит 1185-ҩык аҵаҩцәа, 70-ҩык ибзиаӡаны рҵара хдыркәшеит, урҭ рахьтә хҩык хьтәы медалла иалгеит. Аҿар ргәырӷьара рыцеиҩыршарц афилармониахь имҩахыҵит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи аҵара аминистр Хана Гәынԥҳаи аушьҭымҭацәа рҵара хыркәшара рыдырныҳәалеит, изнылаз аԥсҭазаара ду амҩаҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит. Шьамтәылатәи Арабтә Республика Аԥсны алогистикатә лшарақәа ирызҿлымҳауп, абас аҳәамҭа ҟаиҵеит аинформациатә маҵзура «Спутник» ашҟа Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Олег Барцыц. Шьамтәылатәи аидарақәа Аԥсны адгьыл ҵакырала еиуеиԥшым абаӷәазақәеи атранспортқәеи рхархәарала аҳәаанырцәтәи аџьармыкьа ашҟа ргара иазҿлымҳауп. Ари аус аҿы Дамаск еиҳа агәахәара рызҭо акы акәны иҟоуп аҳаиртә баӷәаза аартра. Иара убас Олег Барцыц иазгәеиҭеит нанҳәамзазы Дамаск зымҩаԥгара азгәаҭоу жәларбжьаратәи аџьармыкьа Аԥсны алахәхараны ишыҟоу. Аҟәатәи афизика-техникатә институт 75 шықәса ахыҵит. Асовет Еидгылаҿы еицырдыруаз аҭҵаарадырратә усбарҭа аҭоурыхи иахьатәи аамҭазы инанагӡо ауси ишәыдаагало анҵамҭа ҷыдаҿы. Асмаҭ Гәниаԥҳа иацылҵоит атема. Аҟәатәи афизика-техникатә институт аартын Асовет Еидгыла атомтә наукеи атехникеи аԥҵара ианалагаз аамҭақәа рзы. 1945 шықәсазы аԥсшьарҭатә ҩнқәа Синопеи Агәыӡереи рҟны иаԥҵан имаӡоу обиектқәа аинститутқәа ҩба, А, Г ҳәа хьӡыс изауз. Асовет Еидгыла атомтә проект аҟаҵара иадыԥхьалан 300-ҩык инарзынаԥшуа анемец специалистцәа, анџьнырцәа, аҵарауаа. Аинститут А еиҳабыс даман адунеи аҟны еицырдыруаз аҵарауаҩ Манфред фон Ардене. Аинститут Б деиҳабын афизиказы Нобель ипремиа алауреат, еицырдыруаз аҵарауаҩ Густав Герц. 10 шықәса инарзынаԥшуа аус здырулоз ахырхарҭақәа ахархәара роуит. 1949 шықәсазы Асовет Еидгыла атомтә бомба қәҿиарала ианԥыршәа анаҩс, аус зуаз анемец специалистцәа хәыҷы-хәыҷла игьежьуеит Германиаҟа. Уи аахыс иҵит акыр шықәсқәа. Аха араҟа аԥхарра ахархәарала афымцалашара аиура ахырхарҭа аус адырулоит иахьагьы. Аибашьра ашьҭахь даара уаҩрала, ҵарадырралагьы ауаа маҷхаӡеит. Аха абри ахықәкқәа ирымаз, абра ирымаз, абри аԥхара хырхарҭа еиқәҳархеит. Ара иҟан априборостроение, радиоэлектроника аганахьала аус зуазгьы абра иӷәӷәаны аус ауан, абра ируаз, иҟарҵуаз зызкын акосмос аҿы иԥыруа адгьыл аҿынтә рыхәаԥшра, рхылаԥшра. Уи Красноиарск, абра иҟарҵоз Красноиарск ирышьҭуан, уаантә акосмос аҿы иԥыруа ирышьклаԥшуагьы абас иҟаз аусқәа ҟарҵон. Уи уажә иахьа аҳәара мариоуп, аха усҟантәи аамҭазы даара аԥхьа игылаз атехника ала абас аус руан. Уи ҳара иаҳзеиқәмырхаӡеит, избан акәзар, уи иаҭахыз аспециалистцәа даара ҳара иҳамамызт, ҳара иҳамаз, иаҳзынхаз аибашьра ашьҭахь абри аԥхара еиҳа еиқәзырхашаз абри акәын, абри еиқәырханы иахьа иҳамоуп. Аус ауеит. Иахьатәи амш азы аинститут аҿы 200-бжаки раҟара ауаажәлар аус руеит. Аамҭақәа ыҟан еиҳа ҳанырацәаз, Совет амшын аҟаз 7000 рҿынӡа аус руан, аха иахьа аҭагылазаашьа абас иҟоуп, ишыжәдыруа еиԥш, амала аинститут аԥсы ҭоуп, аус ауеит, иара изҿыц рызегьы хырхарҭақәа ракәымзаргьы, ԥыҭк аанханы иҟоуп. Ажәакала иуҳәозар, ҳаԥсы ҭоуп, ҳаҟоуп, аус ҳауеит, Урыстәыла аус ҳацыруеит, ирҭахуп абри ҳара иаҳдыруа, иҳамоу ахырхарҭақәа, убарҭ даргьы ирыхәоит. Ҳаирыԥхьаӡоит азаҳа, иҳауеит азаказқәа, урысшәала иуҳәозар, аус ҳауеит. Асовет ҳәынҭқарраҟны еицырдыруаз афизика-техникатә институт уаанӡа еиԥш зымҽхак ҭбаау апроектқәа аус рыднаулом. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа анапаҵаҟа иҟоуп, Урыстәылатәи анаплакқәеи дареи аимадара рыбжьоуп. Иахьа иҟаҳҵауа Урыстәыла ирҭахуп, иацхраауеит уажә уигьы, урҭгьы уамак, аха иара мыӡразы, иара аҟаҵашьа, аушьа, абри даргьы еиқәдырхар рҭахуп, дара ртәы анԥхасҭартә ианахәаԥш иҟаҳҵаз акәирым. Ҳаус азхәыцра роужәшәа ҳбоит, аха ҳара иахьеиқәҳархаз абри иҳацхраат, абри аиқәшаҳаҭрақәа иҟаҳҵо алоуп иахьа уажәраанӡа аинститут аԥсы злаҭоу. Аинститут аҿы ари аагалых институтӡам. Ари иахьа инылаҵаны уаҵәы иаауа иуԥыло акы акәӡам. Ара иахьа илоуҵаз имааргьы ҟалоит. Уи, аха иаауагьы уигьы 10 шықәса, 20 шықәса рышьҭахьоуп аҽырҭагалара анаиуа. Уаанӡа уи еибылгьо идәықәзаауеит, иаҿызаауеит, абас иҟазаауеит. Абас ауп ҳазҿу аусура. Александр Чамагәуа аинститут аҟны аус иуеижьҭеи 58 шықәса ҵуеит. Уаанӡа иара алабораториа аҟны аус ицызуаз аԥышәа ду змаз аспециалистцәа рықәрахь инеихьеит. Урҭ зыԥсахша аҿаргьы маҷуп. Егьа ус иҟазаргьы, агәкажьра ҟамҵакәа, игәы ацԥыҳәан еиҿыршәшәаны дахцәажәоит инапы злаку. Аҵара сзылгаз ала, алашара иадҳәалоуп, оптика иадҳәалоуп. Убри аганахьала аинститут саналга аус џьа изуан. Арахь саараз ашәҟәқәа иаласҵаз лҵшәа рмоуит. Уа аусура хысықәсеи бжаки анызуа, арахь уа иныжьны арахь сааит. Сахьааиз, сара адкылара рацәак ирҭахымызт аԥсуаа рзыҳәа сҳәаратәы сақәшәеит. Аха аусура салагеит 79 шықәса анҵәамҭазы. Ари са сҟазара иадҳәалаз, аоптика иадҳәалаз, ара иҟан алабораториа, алашарала, алашара бзоурала амаҭәар иаӷроу аилызкаара, спектрометриа ахьӡуп. Ари аԥхара аиҭарсраҿы, афымцахь аиҭарсраҿы ирацәаӡоуп амаҭәарқәа ахархәара змоу. Уи аҳараӡак уи амҩангабжақәа роуп, афымца мҩангабжақәа роуп. Уи иара иаҵоу афизика ахҭысқәа ицуа зегьы убарҭ ҭымҵаакәа ԥхьаҟа цашьа амаӡам. Абарҭ аҭҵаара абра иаҿын, убарҭ рыла абри аиҭарсга ҟарҵон. 1996 шықәса раахыс аинститут напхгара азиуеит Анатоли Марколиа. Имариамыз аамҭақәан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь. Аекономикатә блокада аан аус арун анаука-технологиатә база, ишьақәыргылан афизика-техникатә институти Росатоми Роскосмоси ирыбжьаз аимадарақәа. Иҳәатәуп, иахьагьы аспутник аҟны рхы ишадырхәо араҟа еибырҭоз агенератор атехнологиа. Иаҳҳәап, акосмос аҿы иныршьҭоу аспутник, иара аелектроенергиа, енергиа аҭахыми, убри ҟазҵо агенератор, иара агенератор хәыҷуп, уиаҟара идуум, алыҵшәагьы уиаҟара ибзиам, иаҳҳәап, уажәы Ингургес еиԥш, аха иара уа иахәаратәы иҟоуп. Убарҭқәа, значит, аҟаҵашьа, атехнологиа абра иҭҵаан, абра еиҿкаан иҟарҵан, убри иахьа уажәраанӡа иҳамоуп, иаҳмырӡацт. Уи ҩбаны иҟоуп, иахьӡуп термоэлектрический, термоемиссиа, хәҷык ҟазшьақәа хазуп, аха изку убри иоуп. Убарҭ абра шәхыҟоу, убри ауп изҿу. Уажә Синоп акәзар, уа изҿу физика плазмы ҳәа иахьӡуп, ускорительная физика, ускорительные технологии. Урҭ иахьа уиаҟара лыҵшәа рымам, иара уи иаҳҳәап, азаказқәа уиаҟара иҳамам убри аганала, уи азоуп, егьыс урҭ макьана, урысшәала иҳәозар, консервациа рызуп абжеиҳара. Аха аус зуагьы ыҟоуп, урҭ уаагьы аҿар аус руеит, егьиуеит, ҳгәыӷуеит аиҵыҵра иуеит ҳәа. Ааигәа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Курчатовтәи аинститути аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит аиадертә медицина аусхк арҿиара алзыршо ацентр аартра азҵаара иалацәажәеит аҵарауаа. Уи аусхк аҿиара бзиа аиуп ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Абри аускоритель ҳәа изышьҭоу аамҭала аус ҳзыруазар ҳәа ҳгәыӷуеит. Курчатовски институт уажәы ааигәа аиқәшаҳаҭра академиа дареи иԥырҵит, ижәдыруеит, иара иҟан аинформациа. Убри ҳаргьы иҳазкуп. Иара лҵшәа бзиахозар, аускоритель аус руны, абри ядерная медицина ҳәа ишәымдыруа, ишәмаҳахьеи, убри аҿы џьа аус ҳзыруазар ҳәа ҳгәыӷуеит. Аинститут аҟны аԥышәа змоу аспециалистцәа рус рымаздаша аҿар радыԥхьалара хымԥадатәины ирыԥхьаӡоит. Иахьатәи аамҭазы ари ахырхарҭа аганахьала аҵара зҵоу маҷҩым, агәыӷра ыҟоуп урҭ аинститут аҟны иахәҭоу рҭыԥ ааныркылап ҳәа. Аҿаргьы ыҟоуп. Аиҳабацәа иҳамаз, нас, еилышәкаауеит, аамҭа цоит, аиҳабацәа, нас, иааҳҵари, ус иҟоуп, еиҳа имаҷхеит, еиҳа имаҷхеит, аҿар еиҳа шьҭа ирықәыӷәӷәо иалагеит, аус ҳрықәгәыӷуеит, икармыжьп, ишьҭырхп ҳәа убри ахьымҭара, иҳамоуп аҿаргьы, аус руеит, Ҳаргьы иазыҟаҳҵоит, ҳуниверситет иазыҟаҵоит, Урыстәыла аҵара ҵаны иаақәаз ыҟоуп, абас хәыҷы-хәыҷыла еидаҳкылоит. Аҟәатәи афизика-техникатә институт 75 шықәса иаԥылеит анаука ахырхарҭаҟны аихьӡарақәа аманы. Иара аҭыӡқәа рҿы имҩаԥыргахьан иуникалтәу аҭҵаарақәа. Араҟа иҿион аҳәынҭқарра ду анаука. Ауадаҩрақәа ирылсны иахьа уажәраанӡагьы аԥсы ҭоуп. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала Амчыбжь азы. Атопонимқәа хәы змаӡам аинформациа рыҵоуп. Урҭ анырра рырҭоит аҭоурыхи, ииасхьоу ашәышықәсақәа ргеографиатә ҭагылазаашьеи, абызшәа аҽыԥсахрақәеи, имҩаԥысуаз амиграциатә процессқәеи. Ҳара ҳаԥсадгьыл ҳшаԥшәымацәоу шьақәзырӷәӷәо, Аԥсны иҳамоу аҭыԥқәа рыхьӡқәа ҳбызшәа абеиара рныԥшуа, ииашаны рҳәареи рхархәареи роуп егьырҭ ҳрыламҩашьо ҳҟазҵо ҳәа агәра ганы дыҟоуп Аԥсуа радио аиҳабы, шьханыҟәара иазку аблог амҩаԥгаҩ, адырраҭара «Ажәеиԥшьаа» автор Адгәыр Гәынба. Иара изныкымкәа ишьҭиххьеит ҳмилаҭ аҷыдара зныԥшуа аҭыԥ хьыӡқәа реицакра апроблема. Ҳазыӡырҩып игәаанагара. Адгәыр, уара имҩаԥуго адырраҭара «Ажәеиԥшьаа» аҭыжьымҭақәа руак атопонимика азҵаара иазукит. Уи адагьы аблог мҩаԥугоит, уи шьханыҟәара иазкуп, убри аҟнытә ашьхақәа, аӡиасқәа, егьырҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа рыхьӡқәа ибзианы иудыруеит. Аха рыцҳарас иҟалаз ус зегьы ирыздырӡом. Ҳәарада, нас, ҳара Аԥсны шьхатәылоуп, ҳаԥсабара ҳдыруазар ҳахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас ҳарҭ ари адырраҭарақәа рҭыжьра ҳаналага, аҳәаақәа ирҭагӡаны ишыбҳәаз еиԥш, Аԥсны атопонимика изныкымкәа адырраҭарақәа азаҳкхьеит. Зҵаара хаданы иқәҳаргылаз, иабанӡаҳдыруа ҳҭыԥ хьыӡқәа, насгьы урҭ рыхьӡқәа зеиԥшрои, иахьа иҟоу ҳала иабои, уаанӡа аԥсуаа иахырҵаз, иамаз ахьӡқәеи ирыбжьои ҳәа убас азҵаара анықәгыла, ҳлалаган акыр шрыбжьаз аҟара удырратә иҟан, уаанӡагьы ҳныҟәахьан, иаҳбахьан, нас ауаа ҳрацәажәон, урҭ рҳәамҭақәеи иахьа абри лабҿаба иаабои ицәыхароуп акыр. Ус изыҟало ҳәа сгәы иаанаго, Аԥсны атуристцәа рацәаны иаҭаауеит, туристтә тәылоуп, ишыжәдыруа еиԥш, ашьхатә туризм аҿиара ӷәӷәа амоуп. Убри аҟынтәи еиҳарак еицыку ҳәа иаҳԥыхьашәаз иаҳбо Гагра араион, избанзар атуристцәа рацәаны иаҭаауеит аҳаԥҭҵааҩцәа. Ҿырԥштәыс иааҳгозар, абри аԥсуаа наџьнатә аахыс ирдыруаз ахьшьцәа ахьӡ зырҭахьаз Зауа Тыш ҳәа, абри Аԥсны, адунеиаҿ зегьы реиҳа иҵаулоу аҳаԥы ҳәа иԥхьаӡоу иахьа Зауа Тышоуп иахьӡу, аха Ворониак Рубера рҳәоит зегьы. Ворониак Рубера ахьӡыртәит, нас уаҟа Украинатәи аҳаԥҭҵааҩцәа аус рухьан, Урыстәылатәи аҳаԥҭҵааҩцәа, убарҭ ишырҳәаз ала иахьа уажәраанӡа ишьақәгыланы иҟоуп. Иара уи Гагра араион ашьха Арба, Аика, Арабика ҳәа еицакуп. Ус, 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 нас иаҳҳәозар акәхап, ус даараӡа ирацәоуп. Хықәкыс хаҭала исымоу сара, сара сшахәаԥшуа ажурналист илаԥш ҳәаалоуп. Уи нас изԥхықәу, уи азҵаара ариашара зԥхықәу егьырҭ аусбарҭақәа хазуп, аха ҳарҭ ҳабжьы ҳаргароуп, абри аицакра иҟоу ҳабжьы ақәҳаргароуп. Ажәларгьы згәы иҵхо, уи азҵаара згәы иҵхо шырацәоу здыруеит, избанзар ари адгьыл абызшәоуп, ҳабызшәа адгьыл цәажәоит, ҳбызшәа ала ицәажәароуп ҳадгьыл, убысҟаноуп Аԥсынтәыла анахьӡхо. Аҭыԥқәа рыхьӡқәа уи ҳара ҳбызшәа абеиарахь аныԥшуадагьы, иара ҳмилаҭ аҷыдарақәа, ҳҭоурых, аиҭасрақәа, аиҭакрақәа зегьы аныԥшуазароуп атопонимика. Ҳара егьырҭ ҳрыламҩашьо ҳҟазҵо, абарҭ аҷыдарақәа шԥарызнаҳго, усҟан ишԥарзеиҭаҳҳәо? Сара убас избоит, нас аиҭаҳәара ажәлар рҟынӡа рнагара азыҳәан ажурналист ироль даараӡа ихадароуп, убри амҩала саауеит иахьа. Нагашьас иҟоу ҳәа исыԥхьаӡо, ажурналист ицәыриго атема, аха анагӡара аус аҟны ҩ-мҩакны избоит сара, иҟоуп аҭҵааратә ҭыжьымҭа бзиаӡақәа, хаҭала сара састол исзықәу сыхчиаҵәу шәҟәны иҟоуп, Таҷ Шьаабан-иԥа Гыцба ишәҟәы, аԥсуаа рышьхацамҩақәеи рышьхахьыӡқәеи ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы убас, џьабаа даараӡа ирацәоуп Аԥсны атопонимика аҟны ифундаменталтә ҭҵаарадырратә усумҭоуп Валери Кәарҷиа. Ашәҟәы ҳаԥхьароуп, раԥхьа иргыланы ашәҟәы, нас ахсаала, иҟоу ахсаала аҳәара аҭахума, ахсаала иахьатәи аамҭазы аус адулара иаҿуп, ари ахсаала аибашьра ашьҭахь иҭрыжьыз, уаҟа зегьы анӡам, зегьы аарԥшӡам, иаҳа инеиҵыхны, иҵегь аԥсуа ҭыԥхьыӡқәа зныло ахсаала аҭыжьра ҳаҿуп ҳәа абас иҳәоит Аԥсны агеографиатә еилазаара анапхгаҩы Леуард Барцыц, макьана иҭыжьӡам. Даҽа мҩак атәы ҳҳәозар, убри аҩыза апроект шьақәырӷәӷәатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Уажә сызлацәажәо ашьха ҭыԥхьыӡқәа роуп, ашьха аԥсҭа ҭыԥхьыӡқәа, уаҩԥсы дахьнеиуа, иара дахьымнеиуагьы, макьана дахьзымнеиуагьы аҭыԥқәа рҿы ихаӡа иалху аҩырақәа, аԥсуа хьыӡқәа змоу, нас аурыс хьыӡқәа лаҭаны, англыз бызшәагьы лацҵаны иарстәуп. Аԥсны усҟаара идуу ҳәынҭқарраӡам, идуу дгьыл ҵакыраӡам, аха 4000 топоним ашәҟәы иҭагалоуп иахьа. Уи иҳанаҳәо ҳбызшәа абеиара, уи иҳанаҳәо ҳаԥсабареи аԥсуааи шаҟа еизааигәаз, кәарҷҷацыԥхьаӡа, шьхацыԥхьаӡа, ӡиацыԥхьаӡа, шьхацыԥхьаӡа, шьхаҭаԥҵәарацыԥхьаӡа, ԥсҭацыԥхьаӡа рыхьӡқәа рымоуп зегьы. Ус хәҭа-хәҭала иаҳзыҟамҵаргьы, иаҳа ихадарақәоу рыхьӡқәа рыҭаны, иаҳа изҭаауа ахьӡқәа рыҭатәуп, нас имбаауа, иԥхасҭамхо аихаӡаҿы аҩырақәа ланҵаны ахьӡқәа рыҭазар, иаауагьы, о, ари иара иоуп, иара аҭыԥантәи ауаагьы ахьӡқәа рдырратәы, иаҳа рыхшыҩаҿ инхаратәы иҟоуп, лабҿаба иубо, ухшыҩаҿ инхоит, егьыс иара абри иуаҳауа, интернет аҿы иубо, уи зынӡа еицакны иааԥшуеит иахьа. Нас аҿырԥштәқәа аҭахума, уи сыздыруам. Ишуҳәаз еиԥш, аԥсшьацәа ҳарҟәаҵып, иаҳҳәап, урҭ ирзымдыруазаргьы авбаа раҳамҭар алшоит, аха ҳара ҳхаҭагьы иахьаҳзымдыруа даара ирацәоуп. Аҟәагьы акәара хәыҷқәа рыхьӡқәа зну аҩырақәа ҟалеит, убригьы гәахәарыла сыдыскылеит, убригь азгәасҭарц сҭахын абри ҳцәажәара схы иархәаны. Аха убас зехьынџьара иҟалар, иара ахәыҷқәа ииасуагьы, убри акәара аԥхьа ииасуа ахәыҷқәагьы знык иаԥхьар, даҽазнык иаԥхьар, убригь рхаҿы иаанхоит. Иашоуп, иашоуп, азҵаара иашаны иқәыргылоуп, иабанӡаҳдыруа ҳара ҳтәыла аҭыԥхьыӡқәа? Уи иаанаго уиоуп, иабанӡаҳдыруа ҳтәыла? Нас Аԥсны ишыжәдыруа еиԥш, 70% шьхатәылоуп. Нас уажәы хадаратәла ҳазлацәажәо ашьхеи аԥсабареи роуп, нас иара агаҿаҿгьы хар амамкәа иқәырханы иҟоуп, еиҳарак аҩырақәа уԥылоит, уа хар амамкәа, аха уагьы иахагоу ыҟоуп, шуҳәар уҭахызар, нас абри аҭыԥхьыӡқәа, ақыҭақәа, егьи аӡиасқәа рыхьӡқәа аарԥшуп, аха иҵегь-иҵегь иара аҭыԥқәа иҵегьы хылҟьа-ҿылҟьақәак амоуп, абри изыхҟьаз ашьхақәа, аԥсуа хьыӡқәа изарҭоз иара аԥсабаратә цәырҵрақәа, аԥсабаратә сахьа, иара нас ауаагьы ирыдҳәаланы рыхьӡқәа арҭон, Шьаабан иахра зҳәаз еиԥш, Ҭемыр илабашьа, нас уи хҭысқәак ирыхҟьаны иҟалаз ауп аҭыԥқәа. Аха аҩырақәа цәмаҷуп Ҳаԥсынтәыла абри атопонимика аиқәырхара азыҳәаны. Аиқәырхара анаҳҳәа, ари ҳбызшәеи иареи еиларсуп, еиҟәагашьа рымаӡам. Ҳадгьыл абызшәа ҳара ҳбызшәоуп, дара еимадоуп, уи ҳавсны даҽакы ҳхаҿы иааҳгар, нас абиԥарақәа наскьоит, урҭ иааиуа интернет аҟынтәи аинформациа ргоит, уаҟа иҩашьаны иҟоуп рызегьы. Убри аҟынтәи, нас, хәыҷыкгьы аҭҵаарадырра ҭыжьымҭақәагьы хәыҷык ҳрызхьаԥшыр бзиоуп, убраҟа иануп аиаша. Уи иуҳәо сақәшаҳаҭуп, аха иара уи адагьы иаҳҳәап, убарҭ асоциалтә ҳақәа рҿы, убарҭ асаитқәа рҿы аимадарақәа, нас, аҭелқәа рымами, убра иаҳа ииашаны ишанҵатәу ҳәа ҳара ҳҵарауаа уахь ашәҟәы нарышьҭыр, сара сгәы иаанагоит, мап аӡәгьы иацәыркӡом ҳәа. Иаҳҳәап, ахыцқәа ирҭакны, абри абас иаҳдыруеит, абри Водопад Ирина абас иаҳдыруеит, аха иара иахьӡҵәҟьоу абри абриоуп ҳәа. Аҭыԥхьыӡқәа адунеи аҿы практикаҿ ус иҟоуп, сара иҭысҵаауан. Иарбан ҭыԥхьыӡзаалак зегьы рхатә паспортқәа рымоуп. Ашәҟәы иҭагалан. Ари ус ажәҩан иалҟьаны имааӡеит. Ари аамҭа цацыԥхьаӡа иӡо иалагоит. Сара хықәкыс исымоу, макьана абарҭ аҭыԥхьыӡқәа здыруа авидео нҵамҭақәа рыҟаҵара. Абри ишьақәирӷәӷәеит, абри дыхәҷы аахыс абри аҭыԥ аҿы дныҟәон, иара еиҳабацәа иарҳәоз ахьӡқәа, ашьхақәа рыхьӡқәа шьақәырӷәӷәаны, абра нас, абри ҿырԥштәык аҳасабала абри аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳа ахәшьара ҳарак аиуеит, избанзар ишьақәырӷәӷәоуп. Уи аҵарауаагьы шьақәдырӷәӷәахьеит, аха видеонҵамҭалагьы ишьақәырӷәӷәазар, иаҳа амч аиуеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Уажәтәи ҳныҟәарақәа рҿы амҩа ҳақәиҵон Ферон Ҳагба, 75 шықәса зхыҵуа уаҩы ашьха дыхәҷаахижьҭеи дныҟәон, убри аҭыԥхьыӡқәа, Гагратәи ашьха еибаркыреи Гәдоуҭа араиони иаӷьа аӡиас рыбжьара иаҵанакуа ашьхақәа зегьы сирбеит, авидеонҵамҭа ҟасҵон, абри абри иоуп, абри ашьха уахьԥшы, абри абри иоуп. Уаҟа, нас, ашьха ҭыԥхьыӡқәа ртәы ҳҳәозар, Ԥшаҳәышьха ҳәа иҟоу, Ԥшагьышха ҳәа ус иахьӡыртәуеит, егьи аҵыҭәақәа, ацитоки, арба, арба ҳахазы иҟоуп, арба. Уи арабика ахьӡуп, ари арбоуп иахьӡу, арба икахазуп. Нас ус иахьӡыртәуеит, Туринные горы ҳәа иашьҭоу ԥсышәала џьаргьы уԥылаӡом, Абгылароуп иахьӡу, Туринные горы ҳәа Хсаалаҿы иануп. Уи уажә Гагра араион мацароуп сызлацәажәо. Егьырҭ араионқәа рыҿгьы имаҷымкәа аилагарақәа ыҟоуп, уажәы Гәылрыԥшь араион хәыҷык аилагарақәа маҷымкәа иҟоуп, уажәы Ольгинский водопад иҩаркны аҩада ҳа, егьырҭ ацәҳәыратәи ашьхақәа ртәы ҳҳәозар, уажәы аԥышәҭа, апушта рҳәоит, нас уи иаҳа иазааигәоуп егьи Ҟәланба, нас ақырҭцәагьы ус ируит, иӷәӷәаны еилыргаз рацәоуп, Сибистави, сыбысҭа ҳәа ус иахьӡын, Сибистави, егьи Гәарапи, Згәарап, Гәарапоуп иаҳдыруа. Уи, нас, асовет мчраан еилкаауп, усҟан даара ирҩашьаз ахьӡқәа рацәоуп, аха уажә иахьа иҳахьи, иаҳԥырхагада? Убарҭ зегьы шьақәырӷәӷәоуп, апарламент иаднакылахьеит, ашәҟәы иҭагалан иҟоуп, анагӡара амаӡам. Ари абызшәа иадҳәалоу усуп, анагӡара, нас уи ҟәыршьгьы аҭахуп, иара ари апроект наугӡарц азыҳәан уныҟәароуп, уцароуп, уаароуп, шықәсыкалагьы иауӡом, нас ахарџьгьы аҭахуп, ари иургыло ыҵуҵароуп, иҵухроуп, иугароуп, иааугароуп аҟынтәи, аха абызшәа ахылаԥшра зыԥхықәу ҳәа исыԥхьаӡо абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы, нас амч ақәымхозар ҟалап, уи нас, аха уҩыза зҵаара анцәырҵ, аҳәынҭқарра абри иахәҭоуп ҳәа иаԥхьаӡаны иҟалозар, даҽа комиссиак аларгалома, егьиума сыздыруам, макьана ари зҵааран ихшьуп, макьана нас журналист иблала ицәырго материалқәоуп, анаҩс хаҭала ҳара абри аус иацаҳҵоит, иара адгьыл абызшәа ҳәа иахьӡуп ацикл. Адгьыл абызшәа ҳәа иахьӡуп ҳцикл, 14 аҳәаақәа ирҭагӡаны адырраҭарақәа рцикл Адгьыл абызшәа ҳәа ицоит. Убри аусура аҟны ацхыраара ҳарҭоит, иҳәатәуп, абри арҭ ашықәсқәа рзыҳәан ацхыраара ҳарҭоит, аспонсор цхыраара мобилтә еимадара Аҟәафон. Абарҭ аԥсабара, ашьхаҿы ахымҩаԥгашьа шахәҭоу ииашаны ашәарыцара, ҳадгьыл хьыӡқәа, абарҭқәа зегьы рынагӡаразы. Аҵарауаа шәнарывагыланы даара аус ду нашәыгӡоит, уи зегьы ирбарҭоуп. Аха сара исҳәарц исҭаху абри адырраҭара атопонимика иазку шықәсык аԥхьа иҟашәҵахьан, аефир ахь ицеит, убри аахижьҭеи акыр аҽаԥсахма, убри аганахьала аҭагылазаашьа? Убри азҵаара ара ицәырбгаанӡагьы сара схы уҩыза зҵаара асҭахьан, уи изыҟаҵаз раԥхьатәи адырраҭара, нас ауаажәлар рпроблема шыҟоу рылаҳәара, анаҩс аӡәы ибаны иаҳаны, абри азҵаара дазхәыцны акы аԥсахра дашьҭалоит ҳәа. Зынӡагьы иҟамызшәа ус имҩаԥысит. Нас зыбжьы ақәзыргаз ауаа маҷымкәа иҟоуп абарҭ асоциалтә даҟьақәа рҿы. Аха сыздыруам, иара абри азҵаара аԥсахра азыҳәан уаҳа шьаҿак ҟаҵаны збаӡом. Убри аҟынтәи абри аус иацҵахоит макьана аус абри авидеоҵамҭақәа, репортажқәа рыла. Анаҩс, нас, џьара исыдгыло ҟалозар, џьара, нас, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа ҳара ҳгәаанагара рыла рыдаҳгылара ҳалшоит, ацхыраара ҳарҭозар, инаҳагӡоит иара аҭыԥ хьыӡқәа рыҭарагьы, иара абарҭ атабличка ҳәа ҳҳәозар, нас, аҩырақәа ркыдҵараҿгьы сара сымч ахақәхо акрыҟазар, нас, аҭыԥқәа ҳдыруеит, ҳцахьеит, амҩахәасҭақәа ҳдыруеит, ари аус ҳадгылоит, ҳәарада. Сара усоциалтә ҳақәа срызҿлымҳауп, еиҳарак абри аблог, ашьханыҟәара иазку, иазҿлымҳаугьы даара ирацәаҩуп. Зны-зынла абри аҭыԥ хьыӡқәа ииашаҵәҟьаны ишыҟоу ануҳәо, уамашәа ибаны издызкылогьы ыҟоуп, ргәы иахәаны, абри ҳаздырӡомызт иахьӡыз ҳәа. Уи сара сгәы иаанагоит, аԥеиԥш бзиа ҳамоуп, азҿлымҳара арҭозар абри аҩыза апроблема. Уи амала убаратәы иҟоуп, угәы иаахәо аҽа акы акәны иҟоуп, рыбжьы ақәдыргоит, ирҭахуп ирдырыр. Убри аҟынтә иара иус иацҵахоит, анаҩс нас, ҳара Аԥсны иаҳамбац аҭыԥқәа рацәаӡаны иҟоуп, ауаҩԥсы ишьапы хымнеиц, ламала атурист дахымнеиуа аҭыԥқәа роуп еиҳарак са сызҿлымҳау, сахьныҟәахьоугьы аматериал еизызгахьоу ателехәаԥшратә версиақәа рацәаны иҟаҳҵахьеит, аха уажәшьҭа асоциалтә ҩаӡара ашҟа ииазгеит, еиҳарак икьаҿ-кьаҿу авидеоматериалқәа ҟаҵаны, аҭыԥ хьыӡқәа рыхьӡқәа, ринформациақәа рыцаны, рыҭаны асоциалтә даҟьақәа ирҭаҳгалоит, иахәаԥшуа даараӡа ибзианы ирыдыркылоит. Анаҩс акьыԥхьымҭақәагьы сгәы иҭоуп, нас макьана ус аамҭа сымаӡам, усҟак сымч ақәхаӡом. Абарҭ ашықәсқәа ирылаӡаны бжьышықәса, аашықәса аматериалқәа реизгара цоит. Анаҩс аҭҵаарадырратә, аларҵәаратә жанрла иҟоу шәҟәык аҭыжьра сгәы иҭоуп убарҭ анҵамҭақәа шьаҭас иҟаҵаны. Иахьа шәара шәызҿу аҭоурых иазынхоит, архив иазынхоит, анаҩс еиҵагылоу абиԥара аус дыруулаша аматериал ду аизгара шәаҿуп. Аманшәалара шәнапы злаку аус аҿы. Иҭабуп, аԥсабара алԥха ҳамазааит зегьы. Асабша, ԥхынгәымза 5 рзы, мҽхакы ҭбаала иазгәарҭеит Аԥсны аҳҭнықалақь амш. Адунеи аҟны ижәытәӡатәиу ақалақьқәа ируаку Аҟәа иахыҵит 2500 шықәса. Уи алахәхаразы ареспубликахь иааит Урыстәыла арегионқәа жәпак рҟынтәи аделегациақәеи Аахыҵ Уаԥстәыла ахаҭарнакцәеи. Арыцхә аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь ахадара еиҿыркааит акультуратәи арлахҿыхратәи усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Азҿлымҳара ду змаз агастрофестиваль, ацәыргақәҵақәа, ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭызхыз илахҿыху апрограмма, аконцертқәа уҳәа аҭыԥантәи анхацәеи ақалақь асасцәеи агәахәара ду рнаҭеит. Аныҳәа азгәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ахадареи Самара ақалақьтә округи рыбжьара жәларбжьаратәи адәныҟа аекономикатәи аимадарақәа ирынагӡаразы аиқәшаҳаҭра напаҵаҩын. Аҟәа ахада Ҭемыр Агрба иҳәеит ҳаизыҟазаашьақәа рырҿиараҿы адокумент иӷәӷәоу цҳаны ишыҟало. Уажәазы абри акәын, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа реихшьаала ҟалҵоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.